Selamat pagi para sedulur YouTube. Ini acaranya ngasih makan burung kutilang anakan ya. Ini yang kita siapin sekarang pakannya jangkrik, kemudian air ya. Ini kemarin saya sempat ragu teman-teman, makanya kebanyakan teman-teman. Kenapa saya pakai jangkrik sini? Karena memang murah ya dan dapatnya banyak. Ini kemarin beli jangkrik Rp5.000 itu dapat banyak banget, mungkin sampai burungnya dewasa juga nanti nggak bakal kehabisan deh. 5.000. Oke, kita kasih ya nanti. Yuk, kita kasih tanda. Nah. Ya. Kemarin saya sempat takut teman-teman, takutnya kalau kekenyangan gitu kan. Banyak yang mati juga. Nih, jangkrik itu proteinnya tinggi. Cuman sebenarnya makanannya alamiah mereka kan ini apa? Pisang ya. Nanti kalau ada. Kita coba ini apa? Gedein yang ini ya teman-teman. Yang dari anakan burung-burungnya. Karena kemarin kan. Pengen punya yang besar, yang ternyata banyaknya kalau liar ya. Liar anu kalau di kurungan tuh aduh, musuh-musuh. Langsung berak dia. Nih. Itu kita kasih minum. Nah, jeraknya kok agak mencret nih. Takutnya kalau airnya nggak higienis nih pengen. Udah kenyang kayaknya mereka. Tuh udah kenyang, udah diem aja nih. Udah. Saya kemarin sempat takut kalau waduh kekenyangan berat nanti dia ini. Masih mau nih. Udah penuh dia. Jangkriknya. Ini musimnya kebetulan pas apa ya, pancaroba dingin. Tidak mau lagi, udah tandanya kenyang nih teman-teman. Nih, saya sarankan kalau mereka biara burung hobi memang yang dari anakan ya teman-teman, dari anakan. Jadi nanti besarnya nggak liar. Kalau liar tuh untuk hiburan juga susah ya teman-teman. Mau ditangkarin juga susah. Kayak saya beli-beli perkutut kemarin, udah diem aja terus. Kalau ada kita datang mau ngasih makan aja udah nubur-nubur kurungan semua, sampai bulunya pada rusak semua. Oke, gitu aja. Mungkin nanti sambil yang besok kita cari menunya pakai pisang ya teman-teman. Pisang karena makan alamiahnya pisang. Oke, gitu aja teman-teman. Ini sekilas pagi ngasih makan burung kutilang anakan. Semoga sampai dewasa ini nanti. Yuk. Itu jangan lupa subscribe sama press bell-nya. Cus. Yuk.